lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Oix zuqc longc nzengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx kouv Ziouv, maiv dungx kouv ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kouv Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sic. Maiv dungx hnamv kouv ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kouv Ziouv yaac simv koiv orqv nyei sic. Tov Ziouv yietv taux mbuo nyei guanh orqc, za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, ziouc goux dorh jienv mbuo dauh dauh yietc norm leiz-baaix jiex daaih duqv maaih Ziouv nyei baengh orn. Ih hnoi mbuo dauh dauh aengx mbenc jienv hnyouv duqv yiem naaiv orqc. Yaac tov yietc zunc aengx zorqv yietv taux naaiv mbuo nyei guanh ih muonz nor buatc zoqc nyei mv baac mbuo hiuv duqv mbuo nyei fin-saeng dauh dauh nor maaih gong camv nyei, ninh mbuo buangh zuqc deix nyauv nor mv duqv caux mbuo yiem naaiv orqc. Tov zorqv yietv taux naaiv Jiem En fin-saeng caux mbuo yiem naaiv, Guei Sen fin-saeng, Gorx Sen caux Dorc Naaic orqc. Liuz mbuo ih muonz nor mv maaih wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng, Fu-Sux fin-saeng caux wuov Wuonh Douz fin-saeng caux mbuo yiem naaiv, mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei hnyouv caux mbuo yiem naaiv nyei orqc. Laengz zingh Ziouv liuz aengx yietc nzunc tov zorqv yietv taux mbuo dauh dauh juangc jienv mangc dienx taaih ih muonz orqc, maiv gunv yiem go yiem fatv, yiem haaix norm saengv, haaix norm mungv, haaix norm deic-bung orqc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv ih muonz. Se gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Liuz nor mbuo oix jiez gorn bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo nyei leiz-baaix ih muonz nor, tov juix ziangh hoc bun Jiem En fin-saeng oc tengx mbuo daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo ih muonz. Zorqv yie yietc zungv oc, zorqv yie laengz zingh ndau wuov li, liuz laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh bieqc daaih ndau wuov caux jienv yie mbuo yiem naaiv mienh lunx nyei guanh. Nor Kaeqv Fuqv fin-saeng ninh korv-fiqv haic lorqc, ndau wuov ninh yaac oix caux jienv mbuo bieqc nyei, mv baac ninh nyei ziangh hoc mv nangc doix. Ih zanc ninh mbuo yiem wuov Duqv-Gei, mbuo nyei mienh waac mv hiuv heuc hnyouv, mv baac mbuo heuc Duqv-Gei aqv. Wuov loz-hnoi Baulo fin-saeng ninh zunh kuv fienx nyei wuov deix deic-bung oc. Deix deic-bung nor, ih zanc nor hnamv daaih fin-saeng yiem deix deic-bung. Ninh yaac duqv mangc taux Tin-Hungh nyei gong yiem naaic. Maaih mbuo maaih caangh laangh gong nor deix oc, hnangv naaic nor ninh cingx daaih mv duqv qangx bieqc. Wuov ziangh hoc yaac mv doix nor, hnangv naaic ih muonz mv duqv caux jienv mbuo. Mv baac hnangv nor yaac baac oc, hnangv naaic nor mbuo ndaangc mbuo jiez gorn naaic laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv ginv zingx, mbuo daux gaux oc. Dangh ih muonz maaih ziex nyungc nyei oc, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih jiu tong, aengx maaih zunh doz nyei waac, aengx maaih gouv fai aengx maaih jiu tong nyei jauv hnangv naaic, mbuo lomh nzoih aengx caux jienv oc, jiez gorn lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aah, yie mbuo ceng meih, taaih meih, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv nyei hnamv, meih nyei en, bun yie mbuo duqv maaih qangx gapv zunv yiem naaiv buangh doic. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih korv-lienh bun yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh duqv juangc jienv yiem naaiv jiu tong, yaac tengx nduov wuov mienh lunx mienh yiem mangc dienx taaih nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, deic-bung, yiem zuqc haaix norm guoqv, haaix norm laangz, haaix norm mungv, dongh bieqc daaih mangc naaiv dienx taaih nyei mienh lunx mienh, tov meih caux ninh mbuo dongh yiem. Tov Ziouv nyei fuqv, meih nyei en njiec taux ninh nyei ziangh maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, maiv gunv ninh mbuo buangh nzauh, buangh ging-borqc nyei ziangh hoc, buangh kuonx hnyouv, buangh tuix bouc nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh hiuv nzengc. Tin-Hungh aac, meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz ken ninh mbuo souv jiez sin daaih bun hnyouv qaqv, bun ninh mbuo yaac tengx korv-lienh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv, yaac tengx ninh mbuo maaih hnyouv qaqv haih hingh jiex aapv eix, hingh jiex dongh ninh mbuo borngz jienv nyei ziangh hoc nyei jauv. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx ih muonz yie mbuo aengx juangc jienv nzuonx daaih duqv gapv zunv buangh doic, laanh ceix laanh nyei sienx fim, laanh orn laanh nyei hnyouv yiem ih muonz naaiv. Tov Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc ceix fuqv bun yie mbuo yietc zungv zoux nyei, bun Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc oc. Yie mbuo laengz zingh jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Liuz nor borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh nor, oix hiuv duqv mbuo dauh dauh nor yietc norm, yietc laanh yiem yietc norm dorngx oc. Nor bun mbuo ziangh hoc liuz mingh deix jiex daaih mbuo yiem haaix norm dorngx, zoux deix haaix nyungc gong, maaih haaix nyungc siang cuotv daaih nyei fai nor, ih norm ziangh hoc mbuo juangc jienv duqv beiv mingh oc. Jiez gorn nor tov bun Jiem En fin-saeng ndaangc oc. Tov fin-saeng gorngv nqa'haav maah. Bun fin-saeng gorngv oc. Sen fai, Guaix Sen gorngv ndaangc fai? Hnangv nor yaac duqv nyei oc. Nyei daaih mv maaih nyungc gorngv lorqc, fin-saeng aac. Hnangv naaic tov bun fin-saeng gorngv ndaangc lorqc. Fin-saeng gorngv camv deix nyei maah, hnangv naaic fin-saeng gorngv ndaangc lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, se weic Tin-Hungh nyei en oc, jiex daaih yietc norm leiz-baaix duqv maaih qangx mingh nduov wuov, mingh mangc nduov wuov Baulo zunh kuv fienx nyei i ziex norm mungv oc, se dongh mbuo hiuv nyei nor, E^fe^so oc, E^fe^so norm mungv. Liuz aengx caux Se^me^naa oc, Se^me^naa se Baulo mv duqv mingh, mv baac Baulo mingh zunh kuv fienx deix dorngx nor, maaih sienx nyei mienh mingh naaic liepc jiu-baang oc, yiem naaic fatv nyei leih 50 norm la'bieiv-ndiouh. Yiem naaic Ishmie nor, ih jaax hnoi nyei deic-bung heuc Ishmie. Laengz zingh Tin-Hungh oc, naaiv se gengh nduov wuov mangc gaax dinh hnoi dinh nzunc mbenc duqv hingh nor, dinh nzunc maaih maanc gorngv muonc nyei liuz aeqv, bun mbuo mangc jienv fangx mingh. Ih muonz se gorngv deix hnangv naaic hnangv liuz nor, laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh nyei en se hnangv yie mbuo mingh hoqc nyei, hoqc nduov wuov hnangv jangx gorngv leadership, hnangv jangx zoux bieiv nyei gong oc, hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor mbuo hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, nyei jauv oc, hnangv Ziouv Yesu fu-sux Tin-Hungh hnangv haaix. Naaiv se ninh dauh hoqc nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx, duqv maaih qangx mingh juangc jienv caux camv dauh caux norm deic-bung oc. Jangx mv dorngc nor nyei ziepc lengh norm deic-bung oc, yietc norm deic-bung dongh zoux gong yiem dienx taaih FEBC naaiv ninh mbuo duqv gapv zunv daaih hoqc. Liuz naaiv, mv deix naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se yie mbuo nzuonx mingh, wuov, mingh วันที่ 3 oc, da'faam wuov hnoi mingh nzuonx daaih nyei hnoi oc. Liuz naaiv mbuo gorqv-kaeqv mv gaengh nzuonx, mv baac yie mbuo nzuonx ndaangc. Hnangv naaic yie mbuo maaih camv dauh nyei lorqc. Yie mbuo Janx-Taiv mv bung maaih biei dauh yiem mv jiex ethnic mbong zaangc nyei naaiv dienx taaih se maaih Namv Waanx, maaih Norng Nikv oc, Norng Nikv wuov gorqv-kaeqv nyei dorn wuov oc, dorn hnamv wuov, Nikv, caux jienv mingh, caux jienv yie mbuo biei dauh, caux Janx-Joe yietc dauh, benx Janx-Aakaa oc, mbuo mienh hnangv naaic. Se laengz zingh Tin-Hungh oc. Gorngv nzengc mbuoqc naaiv dieh norm maaih maanc gorngv gauh muonc deix taux E^fe^so jiu-baang nyei jauv oc. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox oc. Aengx hnamv jienv taux norm leiz-baaix nor fin-saeng aengx mbenc jienv gauh muonc deix bun yie mbuo duqv mangc deix fangx deix oc. Nor laengz zingh fin-saeng camv. Liuz nor tov ziouc ziangh hoc bun dorh naaiv oc. Laengz zingh li bun ziangh hoc taux yie. Tov zorqv yie taux yietc zungv fin-saeng yiem naaiv caux jienv mienh muoz-doic dongh mangc jienv oc. Gorngv taux yie ganh nyei gong nor yiem naaiv se lorh, mv deix camv nor yie mbuo zoux deix, yie mbuo mbenc deix gong weic yie mbuo ganh nyei dorngx, yie mbuo ganh nyei horqc dorngx, leiz-baaix dorngh oc, maaih norm wuic dorn. Yie mbuo ganh hnyangx-hnyangx nor yie mbuo oix maaih yietc hnyangx yietc nzunc benx yietc norm wuic yiem ganh norm saengv oc. Liuz mv deix camv nor zoux mbenc ziex nyungc nyei. Liuz haiz laengz zingh Tin-Hungh yaac haiz aengx oix zuov jienv nyei oc. Hnamv daaih fatv aqv. Liuz hnamv daaih taux wuov norm leiz-baaix nor, yie nziex mv haih duqv cuotv weic zuqc yie mbuo yiem wuov norm wuic oc. Hnangv naaiv, oix ziux tong deix hnangv naaiv liuz, laengz zingh Tin-Hungh yiem naaiv se lorh yietc zungv nyungc-nyungc se longx nyei. Wuov norm leiz-baaix gorngv taux jai oc, yie mbuo nyei jai yaac longx nyei, yiem longx nyei hnangv naaic hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aengx laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh ih hnoi Wuonh Sen oc, Wuonh Sen yaac nzuonx daaih daqc, weic zuqc wuov norm leiz-baaix ninh duqv caux mbuo yiem naaiv caux jienv ziepc en fin-saeng oc, caux jienv aengx duqv aengx nzuonx daaih. Laengz zingh haic Tin-Hungh duqv buangh yietc zungv mbuo yiem naaiv. Laengz zingh oc, Lia. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh duqv mbuo, Ziouv ziux goux jienv dorh mbuo yaac baengh orn nyei oc. Laengz zingh Ziouv ih norm ziangh hoc tov zuqc bun Wuonh Sen gorx oc. Bun yie fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh en oc. Tov zorqv yietv naaiv Jiem En fin-saeng oc, caux jienv yietc zungv mbuo nyei guanh, caux jienv tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Longx hnyouv haic mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih, duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yie ganh nor se yiem jienv naaiv Hà Nội mungv oc, se mv maaih nyungc gong ndongc haaix camv lorqc, se mbenc Ging-Sou lo haaix yiem jiu-baang liuz aqv, cuotv liuz hnangv naaic se la'nyanc la'hopv nyei jauv haic oc. Se laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, dorh jienv hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz oc, duqv Ziouv nyei baengh orn nyei. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Duqv ziux ziangh hoc bun ganh dauh oc. Laengz zingh Wuonh Sen fin-saeng oc, Ziouv Sen fin-saeng oc. Ih norm nqa'haav nor bun Wuonh Sen gorx oc. Wuonh Sen gorx haiz yie mbuo nyei fai? Laengz zingh Li oc, laengz zingh Li bun qangx. Yie nyei internet taux naaiv nor mv nangc henv. Nor aengx yietc nzunc oc, tov a'hneiv duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mingh lunx. Ih muonz za'gengh longx hnyouv oc. Mbuo maiv gunv maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Wuonh Doz fu-sux, ninh mbuo yiem ga'ndiev muangx jienv mbuo, mangc jienv mbuo. Ninh mbuo zoux nyei gong beqv mv baac ninh mbuo corc yiem ga'ndiev bun hnyouv qaqv daux gaux weic mbuo nyei. Mbuo ih muonz nor, hnamv jienv gorngv mauv jienv mienh muoz-doic duqv orn hnyouv bieqc Ging-Sou, yaac duqv dongh yie mbuo zoux zingh ginx nyei. Nor laengz zingh oc. Li bun qangx yie ih muonz yie ganh nyei buonv-sin se mv norm leiz-baaix, ndaangc norm leiz-baaix yie mv duqv caux jienv cuotv dienx taaih weic zuqc ganh lengc jeiv buonv-sin maaih deix gong. Liuz nyei hnoi jiex daaih norm leiz-baaix naaiv, yie mbuo duqv nzuonx caux jiex mbaaux lomh, duqv mingh caux jienv buatc i norm jiu-baang nyei mienh lunx yiem Naaga caux Naa Haengc. Duqv orn hnyouv jiex se mbuo jiu-baang corc za'gengh maaih mienh lunx. Duqv longc orn hnyouv se buatc ninh mbuo yaac jorm hnyouv, buatc ninh mbuo yaac mbuo mingh taux yaac duqv orn mbuo nyei hnyouv ndaangc. O, ninh mbuo yaac za'gengh jorm hnyouv fu-sux Ziouv, yaac jorm hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Ninh mbuo aengx maaih mbenc wuic, ninh mbuo ganh nyei mienh lunx wuic yiem jiu-baang juqv hlaax nyieqc daaux nqaang nzuonx mangc, ninh mbuo jauv-douh yangh daaih ndongc haaix. Naaiv yietc diuh za'gengh buatc mienh lunx mienh hnangv naaiv oix zuqc hoqc jienv hnangv nor nor mbenc jienv mingh. Daaux nqaang nzuonx mangc gaax mbuo mingh taux haaix, jongc jienv lamz mingh ndongc haaix go, guangc mingh ndongc haaix nyei gong. Naaiv yietc diuh gengh buatc orn hnyouv haic. Liuz nor yie mbuo yaac mauv jienv gorngv, aengx jiex mingh mauv jienv mienh lunx norm-norm jiu-baang hnangv norm dorngx yaac oix mbenc jienv hnangv nor nor mingh, tor mienh lunx nzuonx daaih, dorh mienh lunx nzuonx daaih yangh naaiv deix guanh yiem jiu-baang, bun mienh lunx yaac aengx lorz duqv buatc Ziouv, yaac lorz duqv buatc doic. Naaiv yietc diuh buatc orn hnyouv haic. Yie ganh buonv-sin za'gengh gong ndaauv haic. Dangh nor yie maaih deix qangx yie oix gorngv deix Tin-Hungh nyei hnamv taux yie ganh nyei buonc. Nor se juv yie mbuo naaiv laengz zingh Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun mbuo mienh muangx ih muonz. Laengz zingh camv oc. Tov juv ziangh hoc nzuonx bun Li. Laengz zingh Gorx Sen oc. Jiex daaih nor, duqv buatc Gorx Sen mbuo nzuonx wuov jiex mungv mingh, duqv Ziouv ziqc goux dorh jienv. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Liuz yie ganh nor yaac laengz zingh Ziouv yiem naaiv mungv nor, cuotv liuz zoux gong yiem jiu-baang nor maiv haaix nyungc cuotv camv nor, laengz zingh Ziouv ziqc goux jienv maiv baengh orn nyei oc. Liuz nor, ih hitv nor mbuo aengx mbenc jienv hnyouv oix muangx gouv orqc, fai jiex wuov Wuonx Sen Gorx ih norm ziangh hoc mbenc jienv oix daaih gouv fai zingh ginx orqc. Taux ninh nyei ziangh maengc nor ninh oix mbuox deix mbuo nor mbuo lomh nzoih jomc jienv muangx oc. Yaac tov juix ziangh hoc aengx bun Wuonx Sen Gorx. Tov zuiz yie jangx kuon mai. Laengz zingh yie maiv gouv, yie oix taan deix zingh ginx. Yiem dongh yie yiem Taiv Nguyen nzuonx taux jiex jauv-douh ndaauv gau, yaac buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem yangh ninh nyei naamh nyouz daaih bun yie ganh. Da'yietv nor, yie doqc ziangx, yie oix gorngv taux ndaangc, yie doqc ziangx sou yiem Taiv Nguyen mi'aqv. Ziangx 12 nzangc sou zuov jienv horqc dorngh, mauv jienv oix mingh doqc Ging-Sou yiem Hà Nội. Liuz nor, zinh ndaangc nor yie mbuo yaac suiv nzuonx jiex Mbauh Lomh. Yie nzuonx jiex Mbauh Lomh, yiem nitv fatv yie mbuo nyei biauv, nitv yie mbuo nyei laangz. Nor yie nzuonx taux jiex, yie oix lengc jeiv nyei oc, oix laengz zingh taux ndau wuov Dangc Wuonh Baaux oc. Daaih dauh se yie oix laengz zingh weic nyungc weic zuqc ninh guangc jienv ninh nyei gong, ziangh hoc ninh njiec Taiv Nguyen mingh zipv yie nzuonx jauv-douh ndaauv gau, go gau yaac aengx duih mbiungc. Nor yie haiz laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh longc, Tin-Hungh hnamv ninh, ninh yaac zieqv duqv Tin-Hungh longc ninh nyei qangx daaih tengx yie mbuo i hmuangv bien jienv ga'naaiv nzuonx jiex. Naaiv se yietc diuh. Da'nyeic diuh, yie mbuo aengx buatc njiec daaih taux nzuonx jiex taux jiex Naaga, Mbauh Lomh deic-bung. Yiem naaiv oix laengz zingh za'gengh laengz zingh haic taux Yauh Sen mbuo caux Dorh Nqenx mbuo i hmuangv hnyouv longx yaac hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac tengx jienv yie mbuo, yie mbuo daaih taux naaiv Nzou Sen nyei net dingx ndortv mi'aqv. Hnamv daaih ninh nyei internet henv fai. Hnangv naaic, zuotc daaih ninh nyei net. Hnangv naaic nduov, se naaic meih hnamv daaih ninh nyei internet ndutv mi'aqv. Nziex ninh bieqc nyei lorqc. Ninh nzuonx jiex weic zuqc jiex naaic benx dorngx hnaangx nyei dorngx nor ninh internet mv nangc henv. Yiem Taiv Nguyen faaux wuov jiex, ninh nyei yiem wuov go, leih go nyei fai fin-saeng? O, leih maaih 300 lengh diuh mbaengx oc. Oix zuqc nzuonx yietc hnoi nyei. Hnangv naaic dangh mbuo Sen meih aengx zuqc mangc gaax naaiv ninh. Ok, gaax ninh daaih fai? Ninh daaih lorqc. Taux daaih. Sen aac, meih nyei. Zuiz oc. Yie duqv, mbuo haiz yie nyei fai? Haiz nyei oc, haiz nyei. Laengz zingh oc, yie gorngv taux, laengz zingh taux ndau wuov Yauh Sen mbuo i hmuangv. Yie mbuo daaih taux naaiv nzou norm biauv yiem nor maaih ziex nyungc nyei qiemx zuqc. Ndo ndo nyei se maaih ndau wuov, yie mbuo daaih taux naaiv nzou biauv maaih jaiv buoqc zaux dorngx yiem. Liuz nor yie mbuo ganh zuqc zoux. Yie hnamv daaih se gorngv mv maaih Yauh Sen mbuo i hmuangv tengx jienv zoux nor, yie mbuo ganh i hmuangv zoux nor mv hiuv duqv zoux taux haaix zanc sic ziangx. Weic zuqc nyungc naaiv mbuo yie ganh nor yie yaac mv haih zoux, yaac mv gaengh duqv zoux jiex. Nor buatc ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, cingx maaih diuh hnyouv daaih hnamv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo. Yie mbuo zoux taux 10 dimv yietc hmuangx, hmuangx 10 O, gengh se ninh nyei internet ndutv mi'aqv fai? Hnamv buatc ndutv mi'aqv naaiv dangh. Za'gengh haiz tov zuiz yietc zungv haic, yie mv fungc horpc zoux internet yaac yie zingh haic gorngv jienv mingh aqv dangh yaac buatc dingh mi'aqv. Nor yie mv hiuv duqv haaix zoux. Mbuo hitv muangx haiz nyei fai? Haiz nyei oc, gunv gorngv jienv mingh aqv. Liuz nor yiem naaic, ndau wuov, yie aengx yie mbuo zoux duqv ziangx naaic douc qangx liuz, yie mbuo zoux jienv gong, yie mbuo ngaam corc cuotv taux laaic, maaih dauh ndau wuov nyei doic, ndau naaiv jiu-baang, yiem naaiv Kalen jiu-baang doic, ninh mbuo hnengx jienv hmeiv daaih taux ga'nyiec gorngv, O, Gorx Sen aah, nor yie gorngv laaic haaix nyungc nor, yie tiux cuotv buatc ninh mbuo hnengx jienv mbuoqc hmeiv, domh mbuoqc siqv wuov nyungc mbuoqc hmeiv. Naaiv, ndau wuov meih yiem naaiv meih qiemx zuqc meih zorqv deix hmeiv mingh nyanc. Nor yie mbuo faaux taux naaiv nor, naaiv yie mbuo zuoqc nyei jiu-baang nyei ninh mbuo yaac hiuv nyei. Yietc diuh yie buatc ninh mbuo yaac maaih hnyouv faaux taux yie mbuo hmuangv doic, yie caux nyei dorn caux nyei m'sieqv. Nor yie mbuo faaux naaiv yiem. Liuz nor meih yaac maaih mienh lunx nyei fiev fienx daaih gorngv, O, Sen aac, meih mv maaih hmeiv nyanc, meih daaih yie bun mbuoqc meih. Nor hnangv nor gorngv zoux bun nyei hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Nor buatc ninh mbuo hnamv Tin-Hungh za'gengh zien maaih hnyouv hnamv taux mbuo sienx Ziouv, jongc sienx Ziouv nyei mienh, jongc sienx fim nyei mienh. Liuz nor aengx caux jienv yie faaux naaiv daaih nyei dorn aengx butv haa jorm aengx kouv camv cuotv qiex. Liuz nor yie mbuo aengx dorh ninh mingh ndie-sai. Dorh mingh ndie-sai yaac maaih camv, yaac laengz zingh taux wuov fin-saeng mbuo, ninh mbuo yaac heuc phone naaic, naaic mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor. Yie oix gorngv naaiv deix yietc zungv, mv zeiz gorngv yie oix gorngv yie mbuo ganh maaih. Yie sienx gorngv yietc diuh nduqc diuh nor, mv maaih Tin-Hungh se mv maaih mienh hnamv Tin-Hungh ndongc naaiv, ninh mbuo yaac mv haih hnamv duqv mbuo ndongc naaiv. Ei baamh gen mbuo buatc hnangv jaax mbuo gorngv mv zeiz ziangh muoz cien-ceix nor mv haih maaih, yiem baamh gen lorz mv buatc. Naaiv naaic mv zeiz ziangh muoz cien-ceix mv baac juangc aa die, Tin-Hungh wuov dauh aa die, juangc naaic dauh die, mbuo duqv benx hmuangv doic. Nor yie jangx taux cong-mengh waac aa zanc an jienv jangx jienv gorngv bun nyei hnyouv, mbuo ganh nyiemc ganh zoux faix yaac taaih Ziouv lorqc, bun mienh duqv zinh zoih, duqv mienh taaih, yaac duqv maengc ziangh. Naaiv yietc joux cong-mengh waac mbuox yie ganh, yie buatc Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei kuv naamh nyouz dorh daaih hnamv yie, oix bun yie buatc Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hnamv ndongc haaix yiem ninh mbuo daaih. Mv zeiz gorngv yie ganh maaih banh zeic, yie ganh maaih cong-mengh, yie ganh maaih haaix nyungc naaiv yietc diuh, yie za'gengh zien oix gorngv mbuox yietc zungv mienh muoz-doic, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh lorqc, mbuo gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh, mbuo, yie sienx gorngv mbuo ganh duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz ceix. Mbuo duqv seix Tin-Hungh nyei mueiz ceix liuz, mbuo cingx daaih haih, mbuo nyei sienx fim haih hlo jienv daaih. Naaiv yie ganh duqv seix jiex. Nyei maengc naaic, yie yiem guangc in nyei dorngx tiuv jienv faaux, tiuv jienv daaih taux doqc sou horqc dorngh, yie yaac zuqc haiz hnyouv mun gau. Ninh mbuo yaac hnamv yie gau, mv sienx duqv bieqc leih. Yie aengx taux Taiv Nguyen jiu-baang doqc sou buo hnyangx. Taiv Nguyen jiu-baang nyei fin-saeng, Taiv Nguyen nyei mienh muoz-doic yaac hnamv yie mbuo gau. Yie mbuo nzuonx taux Taiv Nguyen jiu-baang yiem buo hnyangx nyei hnoi, yie mbuo suiv faaux Mbauh Lomh nyei dorngx. Mienh sieqv guanh taux jienv orn nyei m'sieqv nyei hnyouv, ninh mbuo qam jienv nyei m'sieqv daux gaux nyiemv, weic zuqc hiuv duqv gorngv nyei auv gan jienv yie mingh sau jiex naaiv sau jiex wuov naaic, kouv nyei, aqc nyei bun ninh zoux yietc dauh m'sieqv mienh. Za'gengh oix zuqc weic zuqc ninh hnamv duqv Tin-Hungh, hnamv buatc Tin-Hungh nyei gong fai ninh hnamv duqv haih hnamv Tin-Hungh, ninh cingx daaih bun diuh hnyouv naaic gan jienv yie njiouh huaax sau jiex naaiv sau jiex wuov. Ninh maaih biauv nyei, ninh maaih die maa nyei, mv baac ninh gan jienv yie mingh, maaih camv ziangh hoc ninh nyiemv, ninh ganh nyiemv nyei. Ninh gorngv ninh haiz kouv nyei. Yie gorngv, meih mbuo oix zuqc buatc mangc go deix. Meih hnamv yie, mbuo cingx daaih dingc hnyouv nyei. Meih bun yie mingh doqc sou buo hnyangx, weic zuqc meih oix bun yie doqc Ging-Sou, meih zuqc bun yie maengc fu-sux Ziouv. Mv norm ziangh hoc naaiv Tin-Hungh dorh mbuo mingh deic-bung-huaang. Meih seix maah, meih gunv seix jiex jienv guiex mv deix deic-bung-huaang nyei dorngx, lauh deix cuotv mingh, mingh taux dongh maaih dorngh nyei dorngx, mingh taux Gaa^naa^an Deic-Bung nyei dorngx. Meih gunv seix jienv mingh. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh. Nor guiex naaiv deix ziex nyungc sic yiem yie suiv nyei dorngx naaic, yie buatc Tin-Hungh longc ninh nyei naamh nyouz hnamv yie, ndau wuov korv-lienh yie mbuo. Naaiv naaic yie buatc yietc diuh oix jaa jienv bun yie gorngv nyiemc ganh zoux faix yaac taaih Ziouv, bun mienh duqv zinh zoih, duqv taaih yaac duqv ziangh maengc. Yie tov Tin-Hungh bun yie nyei maengc yangh jienv mingh jienv mingh buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic zoux jienv mingh, yaac buatc Tin-Hungh nyei mueiz ceix bun yie seix duqv haiz nyei mueiz gan. Maiv daan hnangv naaic, bun yie ganh nyei maengc yaac haih dorh bun mienh lunx buatc. Ninh mbuo yaac buatc Ziouv yiem nyei maengc, ninh mbuo yaac buatc Ziouv zoux gong yiem nyei biauv nyuoz. Naaiv yietc diuh oix tov orn yietc zungv nyei, zungv mienh muoz-doic. Yie maiv nyungc goux gorngv, yie gorngv yie ganh nyei buonc duqv Tin-Hungh nyei mueiz ceix jiez daaih. Yie ganh gorngv yie ganh nyei buonc naaiv yietc mbiec yietc mbiec yietc mbiec Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo. Maaih camv haih jangx taux, haih hnamv Apc^laa^ham gorngv, O, mbuo nyei laangz yiem naaiv mv baac lorqc, mbuo saau jienv mingh, saau jienv deic-bung mingh taux norm dorngx norm dorngx mbuo yaac mingh. Mv baac mbuo mv hiuv duqv ih dangh lauh deix mbuo gox mbuo dingh haaix, lauh deix mbuo gox laaix mbuo mingh haaix, mv gaengh hnamv taux. Gunv gux mingh hnangv naaiv nor, hiuv duqv Tin-Hungh maaih za'eix mbenc ziangx longx nyei bun yie mbuo. Naaiv se yie sienx yietc diuh nor. Yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac mbenc ziangx, Tin-Hungh dorh jienv yie taux ih hnoi, Tin-Hungh yaac mbenc ziangx bun ninh nyei dongh longx jiex zuov jienv yie mbuo. Seix mangc gaax, yie mbuo maaih gaamv maaih sienx fim mingh nyei fai? Yietc diuh seix nyei hnyouv, yietc diuh yaac hnangv jiex zei ninh gorngv thách thức, bun yie lamh duqv mingh nyei fai? Nor laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem dienx taaih fin-saeng, ziex dauh fin-saeng dorh naaiv muoz li mbuo yietc zungv yiem YouTube, Facebook daux gaux jienv bun yie mbuo. Maiv gunv haaix nyungc sic aqc fai hungh haic, bun yie mbuo haih duqv jiex dongh aqc nyei ziangh hoc bun Ziouv nyei mengh duqv njang-laangc. Laengz zingh oc Lia bun qangx yie, yie gorngv waac camv haic, gorngv taux Tin-Hungh nyei en nor mv haih saauv duqv nzengc. Naaiv juix ziangh hoc nzengc bun meih. Laengz zingh oc. Laengz zingh gorx Sen duqv mbuox yie mbuo jiex daaih nor, buatc kouv nyei mv baac hiuv duqv gorngv hnangv sienx mbuo sienx dingc gorngv hnangv jang gorx gorngv wuov orqc, Ziouv ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc hnangv dorh jienv mingh yiem deic-bung-huaang maaih ziangh hoc ninh jiex nyei. Liuz nor yaac tov Ziouv yaac aengx tengx jienv gorx mbuo nyei biauv nyuoz, tengx jienv fu'jueiv yaac mingh wuov hingv yaac duqv Ziouv ziux goux dorh jienv orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Liuz taux naaiv ih muonz mbuo aengx lomh nzoih jomc jienv, mbenc jienv hnyouv muangx Ziouv nyei waac jiex wuov Gueix Sen fin-saeng orqc. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo ih muonz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh yie bun qangx. Ndaangc mbuo juangc jienv doqc fai muangx Ziouv nyei waac nor se tov Jiem En fin-saeng oc, tengx zorqv wuov PowerPoint faaux oc. Aengx yietc nzunc oc, yietc nzunc tov zorqv yietv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh mbuo liouh hnyouv muangx zimh mangc, maiv gunv yiem Facebook fai yiem YouTube yaac zeiz orqc. Laengz zingh mbuo mv guangc yie mbuo mienh lunx mienh corc muangx jienv yie mbuo fai mangc jienv yie mbuo mingh. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Liuz jiex daaih wuov norm leiz-baaix fai wuov norm buoqc zaangc orqc, mbuo duqv juangc jienv muangx taux Wuonh Doz fin-saeng orqc, Wuonh Doz fin-saeng gorngv taux mbuo Giduc mienh oix un-un taux haaix zanc orqc. Liuz ih muonz mbuo aengx juangc jienv nzuonx daaih mangc fai juangc jienv corng Ziouv nyei waac. Ih muonz nor se mbuo tiuv ganh norm hoc-dauh orqc. Liuz mbuo nyei hoc-dauh ih muonz mbuo juangc jienv gorngv taux gorngv juangc jienv ceix fai juangc jienv hlo yiem Giduc. Mbuo nyei Ging-Sou se yiem wuov E^fe^so Sou 4 zaang orqc, 14 mingh lorz 16 yiemc. E^fe^so Sou 4 zaang 14 mingh lorz 16 yiemc. Mbuo nyei sou-bin se yiem wuov 1729 orqc. Se gorngv mbuo haaix dauh maaih Ging-Sou nor, mbuo lomh nzoih koi daaih juangc jienv doqc. Se gorngv mbuo mv maaih nor, yiem naaiv yie yietc zoux ziangx yiem naaiv PowerPoint orqc, fai fangx linh naaiv maaih ziangx nyei. Se gorngv mbuo mv maaih, mbuo juangc jienv muangx orqc. Liuz yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac, E^fe^so Sou 4 zaang 14 mingh taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jaav doz-leiz. 15, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. 16, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc, yietc hlaamx yietc hlaamx bangc nyatv daaux jienv ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex daaih. Liuz ndaangc mbuo juangc jienv mangc muonc taux mv deix, mv douc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv daux gaux tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. O Ziouv, Ziouv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Lengc jeiv nyei meih bun qangx yie mbuo, bun ziangh hoc yie mbuo ih muonz aengx duqv cuotv yiem naaiv dienx taaih. Liuz norm ziangh hoc yie mbuo oix nzieqc nzingc nyei juangc jienv hoqc fai corng Ziouv nyei waac yiem naaiv E^fe^so Sou 4 zaang 14 mingh taux 16 yiemc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh dorh yie, bun yie zueiz jienv naaiv benx meih nyei maaz-nyienh gorngv meih nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv meih bun yie haih gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh, mv bun pioux Ziouv nyei waac. Lengc jeiv nyei tov Ziouv Tin-Hungh ganh koi nqoi muangx nyei mienh, koi nqoi ninh mbuo nyei nqorngv-famv, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih ziepc zuoqv nyei, bun ninh mbuo haih maaih noic nyei juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv, bun mbuo lomh nzoih haih duqv orn hnyouv, haih duqv hiuv Ziouv nyei waac, liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac liuz dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, weic ceix mbuo sienx fim hlo henv yiem Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Tov juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc-dauh oc, gorngv taux wuov juangc jienv ceix fai juangc jienv mbuo hlo yiem Yesu Giduc oc. Liuz ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei se maaih i ginc gorngv taux. Da'yietv ginc mbuo mangc taux gorngv mbuo juangc jienv ceix benx domh mienh. Weic zuqc mbuo sienx Giduc fai mbuo benx Giduc nyei mienh naaiv, mbuo oix zuqc benx domh mienh oc. Liuz mbuo mangc jienv yiem wuov 14 yiemc mingh oc, dauh ginc gorngv taux juangc jienv ceix benx domh mienh. Baulo gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Liuz mbuo maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jauv doz-leiz. Baulo gorngv taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Baulo gorngv mbuo, naaiv joux waac se yiem wuov jaax lungh ndiev nor se bun taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh. Liuz ih zanc nor se gorngv taux bun mbuo. Taux wuov zanc se taux haaix zanc? Se gorngv mbuo mangc daaux nqaang mingh mangc nor se yiem wuov 13 yiemc wuov orqc. Baulo gorngv, zuov taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh nyei Dorn se Yesu Giduc orqc, mbuo ziouc ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh yaac dunh yunh hnangv nzengc Giduc. Naaiv deix se maaih, yiem Ging-Sou naaiv mbuo mangc buatc maaih yiem, maaih i nyungc orqc, maaih i nyungc bun mbuo haih hlo yiem Giduc. Liuz kungx mv deix i nyungc hnangv haih bun mbuo hlo daaih benx domh mienh, se ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh. Da'yietv nyungc orqc, da'yietv nyungc se gorngv taux mbuo yietc zungv dongh diuc hnyouv sienx longx. Naaiv se gorngv taux mbuo sienx longx Tin-Hungh. Liuz aqv, da'nyeic nyungc se hiuv Tin-Hungh nyei Dorn, se hiuv Yesu Giduc. Bouh tong mbuo buatc fu'jueiv naaic oix hlo, oix zuqc hnangv haaix, oix zuqc hopv nyorx orqc, jiez gorn benx fu'jueiv faix nor se zuqc hopv nyorx. Liuz oix hlo nor, hlo deix daaih nor oix zuqc nyanc hnaangx. Naaiv se gorngv taux mbuo bouh tong sin zaangc mienh orqc, mbuo baamh mienh. Liuz dongh mbuo haih longc m'zing mangc duqv buatc nyei jauv, mv baac lingh wuonh ni, lingh wuonh naaic mbuo m'zing mangc mv buatc orqc. Hnangv haaix nor haih hlo? Se gorngv mbuo lingh wuonh oix zuqc oix hlo nor, se oix zuqc nyanc lingh wuonh nyei hnaangx. Lingh wuonh nyei hnaangx se dongh Ziouv nyei waac fiev jienv yiem gu'nyuoz Ging-Sou naaiv aqv. Mbuo hnangv haaix nor haih nyanc? Se mbuo doqc Ziouv nyei waac, mbuo corngh Ziouv nyei waac, mbuo muangx doz, ninh bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, liuz dorh daaih ei fai dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc orqc, ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se gorngv taux mbuo nyanc fai mbuo lingh wuonh nyei hnaangx orqc. Se gorngv mbuo oix hlo yiem lingh wuonh nor, hnangv jaa yie gorngv jiex daaih mbuo, mbuo zuqc doqc, hoqc, caux corngh liuz aengx muangx Ziouv nyei waac. Naaiv se benx jienv haic yiem taux mbuo mouz dauh Giduc nyei mienh, weic bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh longx, yaac weic bun mbuo haih hiuv duqv zien leiz, yaac hiuv duqv Yesu Giduc longx. Weic zuqc kungx Ging-Sou nyei waac haih bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx, yaac bun mbuo hiuv duqv Yesu Giduc longx. Cuotv liuz Ging-Sou nyei waac, mv maaih ganh buonv sou gorngv taux Tin-Hungh, gorngv taux Yesu Giduc aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv deix i nyungc longx nor, mbuo ei lingh wuonh nyei jauv nor mbuo benx domh mienh, maiv zeiz benx fu'jueiv aqv. Fu'jueiv naaic mbuo buatc ninh mbuo hnangv haaix, hungh haic nyei zuqc mienh nduov gau. Maiv gunv mienh gorngv dorngc fai zuqc fai gorngv-baeqc, ninh mbuo yaac sienx nyei. Nduov ninh mbuo zoux dorngc mv baac ninh mbuo yaac zoux nyei. Naaiv se gorngv taux fu'jueiv nyei fiem-fingx oc. Mv baac se gorngv mbuo benx domh mienh ni, mbuo benx domh mienh nor mbuo ziouc mv hungh haic zuqc nduov. Naaiv se gorngv mbuo gorngv taux pou-tong oc, pou-tong mbuo baamh mienh. Liuz mbuo gorngv taux wuov domh mienh ei lingh wuonh nyei jauv nor, se gorngv mbuo benx domh mienh ei lingh wuonh nyei jauv, se mbuo mv zuqc mienh fai maiv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov mbuo, hnangv zuqc nziaaux mbuonc mingh mbuonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov mienh gan jauv doz-leiz. Se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo hungh haic zuqc mv deix mienh nduov mbuo. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic nor, mbuo hnangv haaix nor haih zieqv duqv jaav leiz? Liuz gorngv taux naaiv oc, yie jangx zuqc jiex daaih i ziex hnyangx, maaih deix jiu-baang lengc jeiv nyei yiem naaiv Janx-Zei Guoqv oc, zuqc jaav leiz nduov ninh mbuo. Liuz aqv, maaih mienh mingh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, jiex daaih nor ninh mbuo sienx Ziouv naaic duqv 20 lengh hnyangx jiex daaih aqv. Mv baac ninh mbuo corc lorz mv gaengh buatc zien leiz. Mv baac ih zanc naaiv cingx lorz duqv buatc zien leiz. Mv baac zien sic se ninh mbuo zuqc jaav leiz nduov mi'aqv. Laaix ninh mbuo oc, laaix ninh mbuo maiv hiuv duqv zien leiz. Liuz aqv, ninh mbuo cingx maiv zieqv duqv jaav leiz. Zien leiz se nyungc, zien leiz se Tin-Hungh nyei waac fiev jienv yiem Ging-Sou gu'nyuoz aqv. Se gorngv haaix mienh gorngv nyei njaaux nyei maiv hnangv Ging-Sou njaaux nyei nor, naaic benx jaav leiz aqv. Naaiv hungh haic bun mbuo haih zieqv duqv, mv baac ndaangc mbuo haih zieqv duqv jaav leiz nor, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz ndaangc oc. Hnangv naaic, mbuo buatc cuotv liuz hiuv duqv zien leiz se Ziouv nyei waac nor, mbuo tov zuiz oc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv fai cuotv liuz mbuo hiuv duqv zien leiz yiem Ziouv nyei waac daaih nor, mbuo mv maaih ganh norm dorngx njaaux bun mbuo hiuv duqv gorngv taux zien leiz aqv. Mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh longx, mbuo yaac maiv hiuv duqv Yesu Giduc longx nor, se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo maiv sienx longx Tin-Hungh, mbuo yaac mv hiuv duqv Yesu Giduc longx, mbuo ziouc maiv haih dongh diuc hnyouv. Mbuo maiv haih laanh ceix laanh, yaac maiv haih ceix Yesu Giduc nyei sin fai ceix jiu-baang orqc. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv dongh nyungc sienx Ziouv nyei waac nyei mienh nor, mbuo mv haih dongh diuc hnyouv duqv. Weic zuqc maiv dongh diuc buatc fai maiv haih juangc jauv yaangh orqc. Naaiv se gorngv taux mbuo maiv dongh diuc hnyouv sienx Tin-Hungh. Ging-Sou nor se maaih yietc buonv Ging-Sou hnangv, mv baac weic haaix diuc maaih jaav leiz camv? Se weic zuqc mienh maiv bieqc hnyouv fai maiv zieqv duqv zien leiz orqc. Liuz aqv, fai mv sienx longx Tin-Hungh. Maaih dauh sienx hnangv naaiv, liuz maaih dauh sienx hnangv wuov. Liuz hnangv naaic nor maiv zeiz dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh. Hnangv naaic cingx maaih maiv dongh diuc hnyouv, liuz ziouc haih maaih caeqv nzaanx nyei jauv. Mbuo hiuv duqv hnangv naaic liuz, mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc juangc jienv laanh ceix laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh hoqc hiuv Ziouv nyei waac, weic bun mbuo haih dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh, weic bun mbuo haih hiuv duqv Yesu Giduc longx, yaac weic bun mbuo ei lingh wuonh nyei jauv mbuo haih duqv benx domh mienh daaih, liuz bun mbuo hiuv duqv zien leiz longx, mbuo mv zuqc jaav mienh nduov. Weic zuqc maiv gunv haaix jaax lungh ndiev orqc, yaac maaih jaav leiz cuotv camv. Ih zanc yaac maaih, zinh ndaangc zungv maaih mi'aqv. Liuz ih zanc yaac maaih. Se gorngv mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jaav leiz, se mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz ndaangc. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo ziouc mv haih zieqv duqv jaav leiz. Naaiv se benx bouh tong nyei jauv, dongh wuov mbuo haih bieqc hnyouv duqv nyei orqc. Liuz hnangv naaic, se gorngv jiex daaih mbuo mv gaengh hiuv duqv zien leiz, mbuo zuqc lorz. Lorz yiem haaix? Se lorz yiem Ging-Sou. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei doic mv gaengh hiuv duqv Ging-Sou, mbuo yaac lomh nzoih juangc jienv hoqc fai lomh nzoih doqc Ziouv nyei waac. Weic zuqc cuotv liuz naaic deix jauv nor mbuo mv haih aqv. Mbuo mv haih lorz zien leiz yiem haaix daaih orqc. Weic zuqc mv maaih haaix buonv sou gorngv taux zien leiz ni, kungx mv maaih Ging-Sou hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Liuz da'nyeic ginc, mbuo juangc jienv mangc taux gorngv, mbuo oix juangc jienv ceix fai juangc jienv hlo yiem Giduc nor, mbuo oix zuqc mbuoqc Yesu Giduc gunv mbuo orqc. Yiem wuov 15 mingh taux 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, daaux nzuonx mbuo zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc, dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux duqv horpc, yietc hlaamx yietc hlaamx bangc nyatv daaux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo ceix jiez daaih. Baulo donv taux E^fe^so Zingh nyei Giduc mienh oc, heuc ninh mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv. Maiv gorngv-baeqc. Hnamv mienh aah, maaih i nyungc hnamv oc. Maaih nyungc hnamv se gamh nziex gorngv zien waac nor, mienh maiv a'hneiv. Liuz aqv, ziouc mv gorngv zien, fai aqv, gorngv zien yietc buonc hnangv oc. Maiv gunv ninh hnamv haic wuov dauh mienh. Liuz aqv, aengx maaih nyungc hnamv se weic ninh hnamv haic wuov dauh mienh hnangv naaic, ninh ziouc mv haih gorngv-baeqc, ninh kungx oix gorngv zien hnangv. Liuz mbuo zuqc zuotc nyungc hnamv oc, zuotc nyungc hnamv. Mbuo kungx oix zuqc gorngv zien waac hnangv, weic zuqc Ziouv nyei waac ganh gorngv jienv yiem wuov Matv^taai Sou da'hmz zaang 37 yiemc oc. Meih kungx oix zuqc gorngv zaqc, oix zuqc gorngv zaqc zeiz fai maiv zeiz gaux aqv. Aengx gorngv gauh camv naaic se yiem hmuangx orqv wuov dauh daaih. Naaiv Ziouv nyei waac ganh njaaux mbuo gorngv haaix nyungc zien fai haaix nyungc horpc nor, mbuo gorngv zeiz nor zeiz aqv. Mv dungx gorngv daaih yietc buonc zuqc yietc buonc mv zuqc orqc. Mv baac haaix nyungc gorngv zeiz nor mbuo daaih gorngv zeiz aqv, mv zeiz daaih gorngv mv zeiz orqc. Naaiv Ziouv nyei waac njaaux mbuo. Zien waac se mbuo haih ceix duqv mienh. Gorngv zien waac haih ceix duqv mienh, mv baac gorngv-baeqc nor mv haih ceix duqv mienh orqc. Se gorngv mbuo longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien waac nor, mbuo ziouc ei diuh diuc jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc. Naaiv se gorngv taux sienx fim benx lingh wuonh nyei jauv, maiv zeiz gorngv taux mbuo hlo daaih yiem sin zaangc nyei jauv. Baulo gorngv, Giduc zoux m'nqorngv. Maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih eix leiz gorngv Giduc zoux sienx Ziouv fai zoux sienx Yesu nyei mienh nyei m'nqorngv orqc. Giduc mienh oix zuqc mbuoqc Giduc gunv, mbuoqc Giduc dorh. M'nqorngv naaic dorh sin zaangc nyei nyungc-nyungc. Se gorngv mbuo maaih yietc nyungc yiem sin maiv longx, maiv henv nor, m'nqorngv heuc mbuo zoux, mbuo ziouc mv haih zoux aqv. Nyungc zeiv se hnangv naaiv orqc. Mbuo nyei buoz, mbuo nyei buoz-ndoqv naaiv mun, fai mbuo zuqc haaix nyungc gatv buoz-ndoqv nor, mbuo nyei m'nqorngv heuc mbuo boh jienv yienv naaic nyanc hnaangx, mbuo ziouc mv haih boh. M'nqorngv heuc mbuo nyei buoz nanv zouc, mbuo yaac mv haih nanv orqc. Naaiv bun cing mbuo nyei buoz naaic mv wangc siangx mi'aqv, maiv longx mi'aqv. Fih hnangv nyei, jiu-baang yaac hnangv naaic. Se gorngv yiem jiu-baang maaih mienh maiv dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh, maaih mienh maiv mbuoqc fai maiv bun Giduc gunv nor, jiu-baang ziouc benx maiv wangc siangx nyei jiu-baang mi'aqv. Se gorngv jiu-baang maaih deix ei Ging-Sou nyei waac zoux, maaih deix maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux nor, jiu-baang ziouc maiv maaih dongh diuc hnyouv aqv. Maaih deix ei Ging-Sou nyei waac zoux, liuz maaih deix mv ei. Naaiv se maaih deix doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv norm jiu-baang benx mv wangc siangx nyei jiu-baang mi'aqv. Jiu-baang maaih sic, jiu-baang haih caeqv bun nqoi nyei. Weic haaix diuc? M'daaih weic gorn-ndoqv se mv dongh diuc hnyouv sienx longx Tin-Hungh aqv. Mv dauh buatc hnangv naaiv, wuov dauh buatc hnangv naaiv. Hnangv naaic nor ziouc mv haih juangc jauv yaangh, ziouc oix zuqc bun nqoi. Jiu-baang caeqv nzaanx, nzunc baav maaih mv nyungc sic cuotv nyei. Weic zuqc maiv bun Yesu Giduc zoux m'nqorngv, maiv bun Giduc dorh fai Giduc gunv orqc. Baulo dorh jiu-baang daaih beiv taux mbuo nyei yietc norm sin nor, weic bun mbuo haih hungh heic nyei bieqc hnyouv. Zinh ndaangc se fiev bun E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh. Ih zanc se fiev bun mbuo. Giduc se ganh gunv jienv jiu-baang. Giduc se benx jiu-baang nyei m'nqorngv. Jiu-baang se beiv hnangv sin zaangc nyei yietc nyungc nor, beiv hnangv benx mbuo orqc, mbuo Giduc mienh, beiv hnangv benx yietc nyungc yiem mbuo nyei sin zaangc nor, beiv hnangv benx buoz, benx zaux, benx normh, fai benx mba'zorng, fai benx m'zing. Naaiv deix nyungc-nyungc naaiv oix zuqc mbuoqc m'nqorngv dorh. Naaiv hungh heic nyei bun mbuo bieqc hnyouv orqc. Oix zuqc bun m'nqorngv dorh, bun m'nqorngv gunv. Liuz aqv, cingx maaih yietv maaih nyeic nyei. Maiv zeiz haaix nyungc yiem mbuo nyei sin naaiv oix zoux nor ziouc zoux aqv. Hnangv naaic nor se mv maaih yietv mv maaih nyeic, mv bun m'nqorngv dorh oc. Liuz, m'nqorngv heuc mbuo zoux haaix nyungc, liuz wuov nyungc oix zuqc zoux. Nyungc-nyungc oix zuqc bangc kaux m'nqorngv dorh. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv nor, yiem wuov Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv aqv. Meih mbuo leih nqoi yie nor, meih mbuo maiv haih zoux haaix nyungc. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac, mengh mengh nyei. Mbuo mv zuqc cai aqv. Mbuo yaac mv zuqc mingh lorz waac-daau aqv oc. Weic zuqc naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv mengh nyei. Se gorngv mbuo naaiv oc, mbuo mouz dauh Giduc mienh naaiv, mbuo benx yietc nyungc yiem jiu-baang. M'daaih hnangv mbuo benx yietc nyungc yiem mbuo nyei sin nor, hnangv benx buoz benx zaux. Yie duqv gorngv jiex daaih mbuo, se gorngv Nyungc-nyungc naaiv mbuo mv bangc kaux m'nqorngv dorh, mbuo ziouc mv haih zoux. Se gorngv mbuo nyei buoz naaiv mbuo gatv ndutv mingh, an jienv mbuo ndau, ninh ziouc benx daic mi'aqv, mv haih zoux haaix nyungc oc. Mv weic zuqc mv maaih haaix dauh dorh ninh ni. Deix hnangv mbuo Giduc mienh mbuo zuqc bangc kaux Yesu Giduc. Hnangv yiem jiu-baang nor, jiu-baang oix zuqc bun Yesu Giduc dorh, bun Yesu Giduc gunv. Liuz mbuo ziouc zoux nyei nyungc-nyungc ziouc mingh deic oc. M'daaih hnangv Baulo gorngv nor, yiem wuov 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daux duqv horpc, yietc hlaamx yietc hlaamx bangc nyatv daux jienv ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex daaih. Naaiv se Baulo gorngv taux mbuo sin zaangc nyei jauv, weic dorh daaih beiv oc, weic bun mbuo haih bieqc hnyouv taux gorngv Yesu Giduc zoux nyei gong yiem jiu-baang, da'hnangv mbuo nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei sin zaangc nor, nyungc-nyungc daux duqv horpc fai aqv, nyungc-nyungc fai mbuo nyei mbungv daux naaiv oc, yietc hlaamx yietc hlaamx nyei, yietc nyatv yietc nyatv nyei daux jienv, nyungc-nyungc gapv jienv se benx yietc norm sin oc. Se gorngv mbuo mv maaih buoz, mbuo mv maaih zaux, fai aqv, mbuo mv maaih m'nqorngv ni, mbuo ziouc mv heuc benx yietc norm sin fai mbuo heuc zoux benx waaic fangx nyei mienh. Fih hnangv nyei jiu-baang yaac hnangv naaic. Se gorngv haaix norm jiu-baang oc, maaih yietc buonc ei Ziouv nyei waac hnangv nor, hnangv naaic mbuo naaiv haaix nor heuc zoux wangc siangx nyei jiu-baang? Da'hnangv mbuo nyei sin oc, nyungc-nyungc oix zuqc wangc siangx nyei, liuz mbuo cingx heuc gorngv benx wangc siangx nyei jiu-baang. Weic hnangv naaic mbuo mouz dauh Giduc mienh, mbuo oix zuqc mbuoqc Giduc gunv, mbuoqc Giduc dorh mbuo. Naaiv se ei jienv Ziouv nyei waac zoux aqv. Liuz hnangv naaic ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei oc, gorngv taux juangc jienv ceix fai juangc jienv hlo yiem Ziouv Yesu Giduc, se mbuo zuqc dongh diuc hnyouv nyei sienx longx Tin-Hungh, hiuv duqv Yesu Giduc longx, liuz mbuo cingx haih ei lingh wuonh nyei jauv benx domh mienh daaih. Liuz mbuo mouz dauh mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc bun Giduc gunv mbuo, bun Giduc zoux m'nqorngv dorh mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Yiem ndorm muonz nyei ziangh hoc mbuo zuqc bun qangx. Naaiv se mv zeiz lorz qangx aqv, mbuo zuqc bun qangx daaih doqc Ging-Sou, weic zuqc naaiv se Tin-Hungh nyei waac benx zien leiz. Cuotv liuz Ging-Sou nyei waac, maiv maaih haaix norm dorngx gorngv taux Tin-Hungh fai gorngv taux Yesu Giduc aqv. Weic hnangv naaic mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc hoqc hiuv taux Tin-Hungh, hoqc hiuv taux Yesu oc. Mbuo mv daan doqc hnangv, mbuo yaac oix zuqc muangx mienh zunh doz weic bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac se benx zien leiz. Mbuo hiuv duqv zien leiz nor, mbuo ziouc haih zieqv duqv jaav leiz. Jangx jienv oc, mbuo hiuv duqv zien leiz ziouc zieqv duqv jaav leiz. Liuz se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo zieqv duqv jaav leiz, mbuo ziouc maiv zuqc mienh nduov. Naaiv se hungh haic nyei, bun mbuo haih dorh mv deix i ziex joux waac dorh daaih jangx oc. Mbuo oix hiuv duqv zien leiz nor, oix zuqc doqc Ging-Sou. Oix zieqv duqv jaav leiz nor, oix zuqc hiuv zien leiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo zieqv duqv jaav leiz, mbuo ziouc mv zuqc mienh nduov. Hnangv naaic oc. Liuz tov Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn bun yietc zungv dongh mbuo muangx yaac mangc jienv naaiv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh oc. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, laengz zingh Ziouv nyei bou, duqv dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo juangc jienv duqv muangx, juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac ih muonz nor, laengz zingh Ziouv camv. Liuz ih norm ziangh hoc nor wuov mbuo haiz dauh dauh yiem naaiv oc, mbuo ih muonz mbuo haiz Ziouv nyei waac liuz, mbuo zipv duqv Ziouv nyei waac hnangv haaix nor, mbuo bieqc mingh, tov mbuo dauh dauh bieqc mingh deix oc. Jiez gorn nor yie tov bun dorc naaiv laangz oc. Ok, yie ndaangc oc. Laengz zingh oc. bun ziangh hoc yie ndaangc laengz zingh Tin-Hungh ih muonz nyei Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo orqc. Ndaangc ndaangc benx Tin-Hungh nyei waac nor, yie ganh oix gorngv taux deix wuonh sen nyei zingh ginx nyei maengc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh duqv haih ih muonz aengx duqv muangx wuonh sen nyei zingh ginx nyei maengc. Maaih yietc diuc za'gengh caux jienv wuonh sen laengz zingh Tin-Hungh nor, buatc taux ninh nyei maengc nor, buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc naaiv za'gengh maiv hungh heic yietc deix. Mbuo zuqc buangh ziex nyungc camv gau yiem ndaamv-jaux ninh, wuonh sen ih zanc ninh yietc lunx nyei orqc. Ninh kouv ziangh hoc buangh zuqc ziex nyungc mv baac buatc yietc diuc nor, mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv caux mbuo yiem, mbuo duqv norm hnamv daaih. Mv gunv gorngv mbuo buangh kouv nyei mv baac Tin-Hungh yaac bun mbuo maaih hnyouv fu-sux ninh nyei, maaih hnyouv aengx yangh jienv mingh, mv haih ndortv. Maaih ziex nzunc hiuv duqv hnyouv ndortv orqc, maaih wuom-mueic nyei mv baac Tin-Hungh caux mbuo yiem nor naaic za'gengh longx jiex. Hnangv naaiv orqc, liuz ih muonz yiem Ging-Sou nyei waac orqc, dongh duqv yie ganh nyei hnyouv nor, maaih i buo diuc orqc, yiem E^fe^satv orqc, ih muonz duqv mbuo duqv lomh nzoih muangx. Yie duqv nyei se gorngv zien nyei waac caux hnamv mienh nyei hnyouv. Mv deix i nyungc naaiv, mbuo zuqc maaih jienv yietc zungv i nyungc. Gorngv mbuo maaih yietc nyungc hnangv nor, mbuo haiz kouv nyei. Gorngv mbuo maaih zien nyei waac mv baac mv maaih hnamv nyei waac yiem naaic nor, kungx maaih zien hnangv nor, mbuo haih zoux duqv mingh hnangv nor, mingh haih ndaauv fai hnangv nor, weic zuqc mbuo gorngv bun mienh weic zuqc mbuo oix hnamv mienh, mbuo cingx daaih oix zoux bun, oix zoux longx bun ninh mbuo hnangv naaic. Hnangv naaic nor, mbuo gorngv zien zeiz nyei mv baac mbuo zuqc maaih hnamv caux jienv. Liuz, aengx mbuo nyei hnamv nor, yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo ganh nor, benx baamh mienh zuiz-mienh hnangv. Hnangv naaic nor, hnamv nor se yiem Tin-Hungh daaih orqc. Aengx weic zuqc Yesu oix bun mbuo hlo faaux orqc, bun mbuo haih zoux duqv, tov zuiz, yie nyei nqorngv-famv nor benx Janx waac liuz, yie zorqv mienh waac cuotv daaih nor aqc deix nyei. Yie nyei waac se oix gorngv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo longx zoux duqv, oix hlo jienv mingh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Mbuo ganh zuqc hiuv duqv mbuo ganh gorngv, mbuo haih zoux haaix nyungc hnangv yie, hnangv nyei maengc fai orqc, yiem yie mbuo nyei dorngx naaiv, mbuo ganh hiuv duqv mbuo haih zoux haaix nyungc, maaih deix haih zouv lai, maaih deix haih dorh nzung hnangv naaic. Gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh haih zoux haaix nyungc nor, mbuo gunv zoux jienv naaic weic zuqc Tin-Hungh yiem Ging-Sou gorngv maaih deix benx buoz-zaux, maaih deix benx nqorngv, maaih deix benx mba'zorng fai nzuih fai hnangv naaic orqc. Mbuo ganh lorz, mbuo ganh oix zuqc lorz gaax mbuo ganh, mbuo haih zoux haaix nyungc, mbuo benx haaix nyungc liuz, mbuo zoux jienv mbuo nyei buonc mingh. Mv zeiz kungx mangc jienv mienh nyei buonc liuz, oix zoux mienh nyei buonc liuz, la'kuqv mbuo ganh nyei buonc hnangv naaic, mv zeiz. Ih muonz yie duqv nyei se hnangv naaiv orqc. Laengz zingh camv, tov bun ganh dauh oc. Laengz zingh dorngc naaiv oc. Tov bun Gaux Sen oc. Laengz zingh oc Li, laengz zingh Guei Sen fin-saeng, dorh Ging-Sou daaih orn mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maiv daan yie ganh hnamv daaih, mbuo yietc dauh nanv jienv mbuo nyei phone, za'gengh zien ngorc nqaatv Tin-Hungh nyei lai-hnaangx, lingh wuonh nyei lai-hnaangx nor, duqv orn hnyouv camv haic. Yie ganh buatc dongh jangx gorngv taux hnamv oc. Hnamv nyei jauv haaix dauh yaac hiuv duqv. Ko^lin^to 13 hnangv haaix nor njaaux mbuo hnamv. Mv baac yie hnamv daaih hnamv naaic mv zeiz mbuo ganh kungx oix, haaix dauh mv zeiz gorngv mbuo haaix dauh yaac oix mienh hnamv mbuo. Haaix dauh yaac kungx youh yie mingh taux haaix norm dorngx yaac oix duqv mienh hnamv. Mv baac nor mbuo hnamv jiex nyei fai mbuo yie ganh hnamv gaax oc nyungc mbuo, mbuo hnamv mienh laaix ndongc haaix? Mbuo maaih hnyouv hnamv mienh nyei fai? Mbuo hnamv ndongc haaix ndo ndongc haaix go? Mbuo hnamv laaix weic Maaih norm weic oc. Meih hnamv naaic weic meih maaih haaix nyungc bun yie fai weic yie duqv haaix nyungc meih yiem meih daaih cingx hnamv meih. Naaiv naaic zoux bun yie ganh hnamv zuqc yietc diuh gorngv taux hnamv nyei jauv naaic gengh guangv haic. Hnamv hmuangv doic, hnamv mbuo nyei doic, pong-youz doic, zoux nyanc doic fai ziex nyungc doic, zoux gong doic, yie maaih ziex nyungc hnamv bun mbuo. Mv baac maaih yietc nduqc diuh hnamv, kungx Ziouv Yesu nyei hnamv baeqc baeqc bun mbuo hnangv. Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo yiem mbuo Ko^lin^to 13, hnangv haaix nor hnamv mienh naaic, mbuo mv zuqc gorngv, mv baac njaaux mbuo hnamv, mv baac mbuo oix hnamv duqv nyei nyungc wuov. Hnamv daaih, hnamv Ziouv nyei mienh za'gengh hnamv Ziouv, bieqc hnyouv Ziouv nor, ninh mbuo yaac maaih noic. Hnamv mienh nor oix zuqc maaih noic nyei oc, oix zuqc njiec buonv nyei, mv zeiz gorngv la'guaih gorngv. Ninh nor yie buatc, yie aengx gorngv taux jangx gorngv, Yauh Sen mbuo i hmuangv hnamv yie, za'gengh njiec buonv, za'gengh njiec ziangh hoc, njiec ndortv nyanc fungc, ndortv njiec nyaanh zinh. Nor yie daaih taux naaiv, yie buatc ninh mbuo nyei hnamv naaic za'gengh buatc ninh mbuo i hmuangv yaac jorm hnyouv, hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, guaax hnyouv taux mienh lunx. Yie mbuo ziouc daaih taux naaiv ziouc, O Sen aah, mbuo haaix nor mbenc mangc gaax, dorh duqv mienh lunx jorm hnyouv, guaax hnyouv Ziouv nyei gong, guaax hnyouv mienh lunx. Naaiv naaic yietc diuh za'gengh hnamv Ziouv nyei mienh. Gorngv taux hnamv, za'gengh ndaauv yaac ndo yaac go, za'gengh buatc hnamv naaic za'gengh mv haih gorngv duqv yietc maengx, yietc maengx deic-bung fai yietc maengx yietc douc jauv naaic liuz mv haih gorngv. Nor tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv zipv yiem hnangv haaix nyei mienh nyei hnamv. Nor tov Tin-Hungh bun yie yaac haih, mbuo yaac haih hnamv ganh dauh, yaac haih hnamv mbuo nyei doic, hnamv mbuo nyei hmuangv doic fatv jiex yiem Ye^lu^saa^lem cuotv ndaangc, liuz se taux ganh norm dorngx fatv jiex nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Liuz aac, yie nyei se njiec ndongc naaiv. Laengz zingh gorx Sen oc. Liuz nor fin-saeng aac, fin-saeng maaih haaix nyungc oix tipv nyei fai? Fin-saeng gaengh koi fin-saeng nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz bun qangx oc. Liuz nor laengz zingh Guei Sen fin-saeng dorh Ging-Sou daaih taux ih muonz oc. Naaiv fih hnangv nyei yie oix gorngv taux ndaangc laengz zingh taux Ging-Sou nyei waac naaiv yie oix orn hnyouv Wuonh Sen oc. Laengz zingh Tin-Hungh buatc meih nyei ndau wuov, meih gorngv taux meih zingh ginx waac nor daaih orn nduov camv dauh nyei hnyouv nyei oc. Hnamv daaih Tin-Hungh yaac hiuv duqv meih, yaac bun meih sienx wuonv. Tin-Hungh heuc meih zoux nyei gong meih gunv jorm hnyouv zoux jienv mingh oc. Hnamv daaih lunx nyei ziangh hoc mbuo buangh nyei ninh duqv hoqc hiuv oc. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor ninh zuqc seix camv nyungc nyei, mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh oix longc meih, longc meih, buatc meih Tin-Hungh mv guangc meih lorqc, mv guangc meih yaac yietc kang jiex yietc kang Tin-Hungh dorh jienv meih mingh nyei. Mv gunv meih mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh buatc meih nyei oc. Hnangv naaic nor yie aengx gorngv taux laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo Janx-Taiv nyaanh oc, naaiv faix haic mangc mv buatc beiv. Naaiv norm mbaatv, naaiv 10 mbaatv oc, Janx-Taiv waac. 10 mbaatv. Mv norm 10 mbaatv naaiv naaic, se gorngv mbuo sortv yietc bung guangc naaiv, ninh longc duqv, zuqc maaih i bung maaiz duqv ga'naaiv. Zunv zunv jangx Sen gorngv nyei waac nor, yie fih hnangv hnamv taux naaic ninh gorngv taux hnamv caux zien leiz. Mv norm nyaanh mbaatv naaiv, mbuo zuqc maaih hnamv caux zien leiz i bung cingx daaih longc duqv. Nzunc baav mbuo hnamv mienh naaic, mbuo mv gorngv zien naaic longc mv duqv oc. Gorngv zien nyei waac naaic ninh mun nyei, mv baac ninh benx hnangv ndie zorc mbuo. Hnamv hnangv gorngv mbuo kungx gorngv hnamv hnamv nor, ninh gaam jiex ndaangc ninh haih laengc mbuo nyei oc. Hnangv naaic naaiv zuqc maaih mbuo mangc taux Ziouv Yesu maaih i nyungc. Yesu hnamv mbuo nyei gengh hnamv nzengc hnyouv, mv baac Yesu yaac gengh nuqv jienv mbuo nyei zuiz, mbuox mbuo gorngv, ov, mbuo maaih zuiz oix zuqc goiv. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc tiuv naaic, naaic ninh maaih i nyungc hnangv norm nyaanh nor, Janx-Taiv nyaanh naaiv, maaih i bung ninh longc duqv, maaiz ga'naaiv duqv. Hnangv naaic naaiv laengz zingh Tin-Hungh naaiv yiemc Ging-Sou E^fe^so oc, gorngv taux mbuo haih juangc jienv ceix oc, laanh ceix laanh haih hlo faaux nor, mbuo laanh hnamv laanh longx nyei. Liuz maaih i bung oc, maaih mbuo mienh lunx mienh mbuo laanh hnamv laanh caux mv gunv mbuo Giduc mienh oc, yie haiz mbuo kungx oix zipv gaam nyei waac hnangv lorqc. Mbuo baamh mienh nor mbuo oix zutv gaam nyei waac. Haaix dauh gorngv hnamv, gorngv longx nor mbuo haiz kuh yiem. Mv baac haaix dauh nuqv jienv mbuo gorngv taux mbuo ndau wuov dorngc nyei nor mbuo aqc duqv zipv nyei. Mv baac mbuo gunv gunv a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv liuz lauh lauh daaih mbuo hiuv gorngv, ov, naaic za'gengh mv dauh gorx, mv dauh youz, mv dauh fin-saeng ninh gorngv naaic ninh gengh hnamv mbuo. Ninh gengh hnamv mbuo weic zuqc ninh za'gengh hnamv mbuo nor ninh maaih i bung waac, maaih hnamv nyei waac, maaih zien nyei waac, zien nyei waac aengx caux hnamv nyei waac. Hnangv naaic, naaiv se dongh yie duqv hoqc hiuv oc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh ih muonz fih hnangv nyei oc. Gorngv se gorngv mbuo maaih mienh hnamv mbuo, gorngv waac hnamv bun mbuo liuz, maaih mienh nuqv jienv mbuo, mbuox mbuo zuqc tiuv zuqc zorc norm dorngx nor, dauh nor ninh za'gengh hnamv mbuo nyei oc. Ninh gengh hnamv mbuo nyei, ninh gengh gorngv zien nyei weic tengx mbuo oc. Naaiv se fin-saeng duqv hoqc hiuv norm dorngx. Laengz zingh oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc. Yie yaac laengz zingh Ziouv ih muonz nor maaih Ziouv nyei waac gorngv taux zuqc hlo hnangv domh mienh liuz, gu'nyuoz Ging-Sou gorngv maaih joux hlo hnangv Yesu. Liuz yie ganh maaih norm waac naaic yie, yiem yie nyei hnyouv gorngv hnangv Yesu laaic hnangv haaix. Liuz nor, yie jangx taux wuov dongh yiem wuov zeiv kuv fienx wuov oc, Yesu zuqc Saadaan nduov wuov oc. Liuz nor, jang fin-saeng gorngv fu'jueiv nor hungh haic nyei zuqc nduov. Liuz mbuo nor yaac hnangv Baulo gorngv mbuo yaac mv zeiz hnangv, kungx hnangv fu'jueiv siqv, mbuo oix zuqc hlo. Hlo se mbuo hlo yiem hiuv Ziouv nyei jauv, yiem Ging-Sou nyei jauv liuz, bun mbuo, bun yie ganh yaac aengx jangx taux norm fangx, dongh Saadaan daaih seix Ziouv Yesu mv baac Ziouv Yesu maaih Ziouv nyei, maaih Tin-Hungh nyei waac, liuz yaac maaih Ziouv nyei zien leiz liuz mv zuqc Saadaan nduov. Liuz nor hnangv, liuz lengc jeiv nyei bun taux yie ganh nor, mbuo hiuv zien leiz liuz hnangv jang fin-saeng gorngv, mbuo hiuv zien leiz liuz mbuo ziouc zieqv duqv jaav leiz. Nor naaiv za'gengh longx haic. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en bun taux Ziouv nyei waac ih muonz bun taux mbuo dauh dauh yiem naaiv orqc. Hiuv duqv mbuo dauh dauh zipv duqv yietc nyungc nyei, mv baac tov Ziouv longc dongh mbuo zipv duqv nyei daaih yiem mbuo nyei ziangh maengc liuz hnangv dongh mbuo duqv zipv daaih nor mbuo oix zuqc ei jienv zoux orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en camv liuz mbuo nyei ziangh hoc ih muonz yaac nzengc njiec aqv. Liuz nor mbuo juangc jienv, nqa'haav mbuo juangc jienv mangc deix wuov mienh muoz-doic nyei fienx orqc. Mbuo juangc jienv doqc deix fienx. Liuz tov Guei Sen fin-saeng oc tengx mangc liuz nor doqc deix mienh muoz-doic nyei fienx. Laengz zingh oc, zingh liuz bun qangx. Naaiv se mbuo nyei fin-saeng oc, fin-saeng Kaeqv ninh gorngv, baengh orn oc. Ih muonz nor fin-saeng mv duqv daaih caux mbuo cuotv yiem naaiv dienx taaih mv baac ninh mangc jienv mbuo nyei, ninh muangx jienv mbuo nyei. Laengz zingh oc, zingh fin-saeng orn hnyouv yie mbuo. O, mbuo Qiemx En fin-saeng mingh haaix mi'aqv? O, laengz zingh oc fin-saeng aac. Naaiv ninh, naaiv se wuov Jiem Fin oc, Yang Jiem Fin. Ninh gorngv a'hneiv duqv, ninh gorngv a'hneiv buatc mienh lunx mienh maaih baengh orn nyei oc. Fin-saeng aac, yie tov daux gaux weic yie maiv maaih baengh orn nyei oc. Yie tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Naaiv se Yang Jiem Fin oc. Ninh yiem Meiv Guoqv, ninh gorngv ninh maiv maaih baengh orn nor. Naaiv se hiuv duqv gorngv yietc dauh dorc fai yietc dauh muoc oc, ninh nyei mbuox heuc Zoux M'Zuangx. Naaiv se ninh bun hnamv oc, o, 100 buon baeqv daaih bun mbuo orn mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh oc. Caux jienv naaiv Guei Linh oc, hnamv daaih Guei Linh gorx ninh bun mba'nziu daaih orn mbuo nyei hnyouv, laengz zingh camv. Naaiv Yang Jiem Fin oc, ninh gorngv, fin-saeng aac, baengh orn nyei oc. A'hneiv haic nyei mienh lunx maaih baengh orn hnoi oc. Fin-saeng dauh dauh baengh orn oc. Naaiv ninh orn mbuo nyei hnyouv oc, laengz zingh. Mv dauh nor oix doqc nor mv baac lueic mv doqc lorh fin-saeng aac. Nyei mbuox nor, dorh liuz lapv fai? Laengz zingh oc, dorh liuz lapv ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo mienh lunx mienh nyei oc. Ninh gorngv Aamen oc. Hnamv daaih mv dauh nor tov Jiem En fin-saeng lorqc. Fin-saeng gengh koi maiv fai? Naaiv tengx doqc duqv nyei fai? Ok. Mv dauh gorx orqc heuc Jacques Pong nor, ninh gorngv mbuo hnangv haaix nor haih doqc Ging-Sou, Iu-Mienh nyei Ging-Sou yiem haaix ndau duqv fai? Ninh naaic, ninh benx waac naaic. Hnamv daaih ninh oix hiuv fai oix doqc sou. Hnamv daaih fin-saeng, Jiem En fin-saeng dau dangh maah. Dau dangh. Mbuo mienh nyei Ging-Sou se gorngv hiuv gorngv gorx search naaiv app oc, application Bible wuov, Bible nor wuov, Bible is nor wuov yietc duqv nyei, naaiv maaih mienh nyei oc. Fai mv zeiz hnangv nor nor, ndeic wuov hitv dangh meih haih mborqv bieqc daaih camv daaih, aengx mbuo fin-saeng mbuo jiu tong bun meih hiuv duqv nyei oc. Laangz maaih aengx jiu tong duqv nyei, maaih nyei oc. Naaiv se ninh mv dauh nyei mbuox haic zoux Li nor, ninh gorngv, naaiv se ninh gorngv mangc jienv nyei oc nyungc wuov. Naaiv dorh liuz langv hnamv daaih muangx jienv mingh, aamen jienv mingh oc. Buatc caux jienv nyei lorqc. Aengx jiex mingh. Naaiv a'jang mbuo doqc fai? O, naaiv gaengh oc, naaiv wuov. Yangh daaih mbuo Jiem Fin oc, Jiem Fin fin-saeng bei. Ninh gorngv, Yie tov Tin-Hungh tengx jienv fin-saeng mbuo oc. Yie yaac tov Ziouv tipv qaqv bun dauh dauh fin-saeng oc. Baengh orn hnoi oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv Yangh Jiem Fin oc. A'hneiv nyei. A'hneiv oc, laengz zingh. Dauh se mbuo Dangc Yauh Seng nor, ninh gorngv, A'hneiv laengz zingh Ziouv bun fin-saeng mbuo maaih qangx yiem dienx taaih douc Ziouv nyei waac bun yie duqv haiz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv bieqc daaih muangx oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mv dauh se ninh nyei mbuox zoux M'Zuangx oc. Ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng ziex dauh yiem naaiv dienx taaih yie haiz Guei Sen fin-saeng doqc Ging-Sou daaih orn duqv yie nyei hnyouv camv haic. Yie, ninh gorngv ninh butv, butv haaix nyungc orqc? Ninh gorngv ninh hnamv daaih ninh butv baengc fai butv haaix nyungc lorqc, lauh haic aqv. Yie yaac maiv haih, ninh gorngv mv gaengh haih longx nor, ninh tov fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic ninh nor. Ninh gorngv ninh nyanc ndie mv baac mv gaengh longx. Zuangx. Naaiv oc, Yangh Jiem Fin oc, ninh gorngv, Yie Yangh Jiem Fin oc, fin-saeng aac, yie yiem naaiv USA Portland oc, yiem naaiv Portland, Oregon oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv heuc zoux Yangh Jiem Fin oc. Naaiv se heuc zoux wuov Fungx Guang oc. Se benx la'bungx mienh. Ninh gorngv, A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh yietc zungv fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Zeiz nyei oc, a'hneiv oc, hnoi duqv buangh. Mv dauh nyei mbuox heuc zoux Dorc fai ninh nyei mbuox heuc zoux Goiv oc. Ninh gorngv, A'hneiv aengx muangx Ging-Sou. Ninh gorngv a'hneiv aengx duqv muangx Ging-Sou nor. Ninh gorngv, Dorh yie fin-saeng mbuo yietc zungv mienh lunx mienh oc. Tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux weic yie oc. Laengz zingh camv oc. Mv hiuv duqv dorh liuz lapv ninh butv haaix nyungc fai, mv baac ninh heuc mbuo daux gaux weic ninh oc. O, naaiv a'jang wuov dauh wuov, dorc goiv fai ninh gorngv, tov Ziouv fin-saeng mbuo daux gaux, tov ziex dauh oc, tov ziex dauh fin-saeng mbuo daux gaux weic yie, yie mingh Ninh gorngv ninh butv ga'sie mun caux butv, Mba'nziu mun fai orqc, fuqv zuqc mba'nziu mun. Ninh gorngv, ninh gorngv ninh hopv ndie, orqc, ninh yiem ndie-biauv orqc, ninh gorngv ninh yiem jienv ndie-biauv. Ninh nyei mbuox heuc zoux, heuc hnyouv naaiv Janx-Zei waac. Janx-Zei waac ninh gorngv heuc Yietv nor. Dorn Yietv. Gorngv tov fin-saeng mbuo, ninh mbuo heuc M'Goiv hnangv. Ok. Dauh nyei mbuox zoux Meix oc. Ninh gorngv tov Ziouv tengx jienv bun taux fin-saeng Sen, mv gunv mbuo mingh taux haaix yaac baac maaih Ziouv caux yiem nyei, yaac maaih Ziouv nyei naamh nyouz tengx jienv fin-saeng Sen. Tov tipv qaqv bun fin-saeng Sen maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong mingh wuov douc camv jienv faaux. Naaiv se ninh orn taux wuov Mbuonx Sen orqc, Mbuonx Sen nyei maengc orqc. Gorngv maiv gunv mingh taux haaix mv baac maaih Ziouv caux yiem nyei, gunv bungx hnyouv mingh nor. Tov Ziouv tipv qaqv. Naaiv nor tov naaic tengx oc. Orqc, mv dauh gorx gorngv daux gaux weic dorc Liuz Lakv nor wuov orqc, a'jang wuov, weic zuqc ih hnoi benx dorc Liuz Lakv nyei cuotv seix hnoi, duqv buangv 62 hnyangx. Orqc, caux jienv, caux jienv naaiv Liuz Lakv, zien-zien heuc zoux benx gux lorqc. Hnyangx-jeiv benx gux nyei. A'hneiv caux gux. Naaiv a'jang wuov dauh daux gaux orqc, ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun biaa dauh fin-saeng yaac caux sou henv hnangv. Ninh gorngv zeiz nyei. Naaiv mv nangc mbuo dorc ninh mv nangc doix mv baac naaiv mbuo cai, maaih deix mbuo cai jienv mingh oc, duqv cai duqv wuov dorngx mv baac hnangv daaih. Naaiv se wuov Mbuo Liemh oc, Mbuo Liemh gorx ninh gorngv tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo ziex dauh oc. A'hneiv nyei, laengz zingh, laengz zingh, zingh camv. Jangx dauh wuov Bungx Guang oc, ninh gorngv tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Yie duqv Ziouv longc yie zoux ninh nyei gong dorh mienh lunx mienh, mv baac yie ganh mv maaih cong-mengh dorh mienh lunx mienh. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic bun yie maaih Ziouv nyei cong-mengh dorh mienh lunx mienh jorm hnyouv sienx wuonv Ziouv oc. Laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. O, jangx jienv oc, jangx jienv weic wuov dauh hiuv duqv gorx fai youz oc, daux gaux weic ninh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yietc zungv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic nor, maaih mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh, laengz zingh fin-saeng duqv tengx jienv mangc yietc doqc fienx liuz nor, mbuo buatc maaih dorc Liuz Lakv ninh qiemx zuqc daux gaux, daux gaux weic ninh liuz, aengx maaih ndaangc wuov Jiem Fin Li orqc, daux gaux bun ninh maaih baengh orn liuz aengx wuov dauh dorc Zuangx ninh nyei buoz orqc, liuz aengx gorx Guang yietc tov Ziouv bun ninh maaih cong-mengh haih dorh mienh lunx, liuz aengx tengx dauh a'jang dorc Goiv orqc, butv mba'nziu yiem jienv ndie-sai nor. Ih norm ziangh hoc tov Jiem En fin-saeng orqc tengx daux gaux beiv liuz nor mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec aqv nor mbuo yaac caux jienv daux gaux dingh orqc. Ok, hnangv naaic nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc, dongh fiev daaih mborqv daaih bun mbuo duqv caux jienv bieqc hnyouv yaac juangc jienv daux gaux. Dongh mv duqv mborqv bieqc daaih yaac fih hnangv nyei, jangx taux nyei orqc, mbuo lomh nzoih nzienc nzingc hnyouv, ginv m'zing lomh nzoih daux gaux, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc. Hnangv naaic nor, bun mbuo lomh nzoih nzienc nzingc hnyouv, ginv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaax jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv yiem Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo hiuv taux Ziouv nyei zien leiz za'gengh tengx mbuo duqv bungx nqoi yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev cuotv daaih benx meih nyei naamh nyouz. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Yesu siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, yaac duqv nduov mbuox fiev jienv yiem ziangh maengc daan. yaac maaih benx meih nyei Giduc mienh. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh naaiv se benx Ziouv nyei en bun taux dauh dauh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Ih muonz yie mbuo juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv mienh muoz-doic dongh bieqc daaih muangx dienx taaih yiem ih muonz. Ziouv aah, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn, meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, sin zaangc wangc siangx, lingh wuonh duqv ceix jiez, haaix norm dorngx dongh buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc baengc, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo jangx taux ziex dauh mienh muoz-doic, mv gunv dorh muangx dongh zuangx dongh maaih baengc fai dorh goiv dongh maaih mbu'ziex nyei baengc, dorh yietv caux dorh meix, aengx caux dorh ndo wuov, dorh fuqv-guang, aengx caux liuz lakv buangv 62 hnyangx. Yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc Tin-Hungh nyei en, yie mbuo bun yie mbuo nyei ziangh maengc yietc hnoi jiex hnoi maaih maengc tauv, maaih qiex, ndo wuov tauv maaih maengc ziangh. Naaiv se weic Ziouv nyei en. Yaac jangx taux ndo wuov mienh lunx mienh, dongh yie mbuo maaih ziex dauh dongh maaih buonc liuc leiz gong weic tengx mienh lunx mienh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx ninh mbuo maaih cong-mengh, maaih za'eix haih dorh jienv mienh lunx mienh haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. Ziouv aah, yie mbuo hiuv gorngv mienh lunx mienh se jiu-baang nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx. Mienh lunx mienh se wuov ndaangc hingv nyei maaih lamh hnamv nyei Giduc mienh. Weic naaiv tov Ziouv ganh tengx yie mbuo yietc zungv dongh yiem naaiv nyei yietc zungv haih tengx jienv ndo wuov ken, tengx jienv baeng, tengx jienv zaangv, dorh mienh lunx mienh haih nitv fatv Tin-Hungh. Ziouv aah, yie mbuo tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh, tov Ziouv ganh tipv qaqv tipv cong-mengh, yaac bun ziex dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi, dongh ninh mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc fai ni, dongh ninh mbuo buangh baengc fai ni, Ziouv aah, meih sung meih maaih hatc maaz nyei buoz korv-lienh oc. Meih haih zorc duqv butv baengc mienh longx daic nyei mienh, meih haih heuc nangh daaih. Weic naaiv Ziouv aah, se gorngv meih nyei za'eix nor, tov meih ganh korv-lienh, sung meih maaih hatc maaz nyei buoz tengx zorc, tengx maanh jienv dongh mun nyei dorngx, dongh maaih baengc nyei dorngx, dengv Yesu nyei mbuox Naa^saa^letv, dongh zunc cuotv nqoi naaiv deix baengc, yaac zorc yie mbuo longx daaih. Mv zeiz daan sin zaangc nyei baengc hnangv, yaac benx lingh wuonh nyei baengc yaac fih hnangv. Ziouv aah, tov meih tengx yie mbuo haih zorc longx, bun mienh lunx mienh haih duqv souv jiez sin daaih, fungx maengc bun Ziouv Tin-Hungh, hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz, haih souv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien, haih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv muangx Ging-Zingh Ging-Waac, juangc jienv orn laanh nyei hnyouv ziangx nzengc mbuo naaiv. Mv baac yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc taux dieh hnoi, yie mbuo aengx nzuonx daaih duqv buangh jiex. Yie mbuo zorqv ih hnoi, ih muonz nyei mienh muoz-doic nyei ziangh maengc fungx bun Ziouv dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh mbuo dauh dauh juangc jienv duqv caux jienv yiem naaiv dienx daaih ih muonz orqc. Hnangv daaih mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc nyei nor, mbuo bye bye mienh muoz-doic oc. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Baengh orn, baengh orn oc, mienh muoz-doic oc. Bye bye. Bye bye.